nk'uko bisanzwe tugiye kuyaga mu mibereho y'ubuzima bwa misi yose. Ubundi twebwe ugwaruka hari ibintu byinshi twihendako cyane, tukabona amatungo y'abavyeyi tukabona ko umwenga nivyo tuzoragwa, ariko tukibagira kurondera ivy'iwacu. Ico dukiye gukora twese nuko twokuramo ko mu mpuzu tugakora, kuko nitutashobora gukora ntituzoshobora guteza imbere igihugu, ntituzoshobora kwiteza imbere ubwacu. Kuko birababaje kubona umusore ushobora kubaho ufite imyaka 20 udashobora kwigurira isabuni, wambara iboka bakuguriye, wambara isogisi bakuguriye, buri kintu cyose ari cy'abavyeyi bagufashije canke ababanyi canke abagenzi. Nukuri ikintu dutegerezwa gukora twese mu kwiteza imbere no gukura amako mu mpuzu. Nimba ari ushobora kuyora yarara ariyore ariko yiteza imbere, nimba ari ushobora kurima arime ariko yiteza imbere. Byukuri ubuzi buriho. Nagenda babwiza ukuri ibihumbi 10 n'umutahe ku muntu afise mu mutwe, kuko umuntu ntakena kubera ubukene singwara, ariko umuntu akena akena mu mutwe. Ubaye ufise mu mutwe ushaka gutegura projet y'amafaranga make bitewe n'uburyo ufise, kandi ikaguteza imbere igateza imbere n'abandi. Niyo mpamvu rero ikintu cya mbere cyo kwihutirwa twokora nuko twebwe ugwaruka tworema ibikorwa, tugagerageza gukora ibintu, niyo hoba kuyora umusenyi, niyo hoba kumena amabuye, ariko dushoboye kwibesha, kuko ejo tuzogira imiryango, tuzokenera gutunga imiryango yacu, tuzokenera gufasha abatoyi bacu. Ariko twebwe twaramaze kuva kwibera. Menya yuko ukwije imyaka 15 habageze utagora kunondera ubuzima. Uvuye ku ntebe y'ishure, reka kurindira ngo reka ndindire leta nzoronka akazi cyangwa bazoma akazi. Ako kazi yegura shoka ronka, cyo baza ukorera 220, ukorera 200, ukorera 500, byose ni sawa kuko mwese murangana. Ariko kimwe nuko kwanza umenya ayo mafaranga no yakoze iki, no yavyaza umusaruro gute, no shaka gukora ikintu nyabaki kugira ngo niteze imbere. Kuko ni wamara kuba wo kwiteza imbere uzoteza imbere n'abandi. Jewe natangiye gukora ivyi wanje